West Garo Hills Ajani Tura songjinmao namija dakgipa dengue manderang noko napraen ba tangkarangko dabianga. James K Sangmako Power Minister-oniko ra·galgenchim ong·ode, bijolini gimin neng·nikanirangko namatna gita man·gen inma inenba sing·doanga. Garo Hills gimikko van-ko ong·atangna gita koboro parataha. Nok wa·al kamanio namen noksan ong·atako man·enga. Aro iano dakchake on·na gita kamrangko ka·enga. Da·o Covid-19 namen baribaaniko nikna gita man·enga. Ia namen simsakna gita nangenga inenba paragata. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·o salni gnigipa koborrangna. Adita somaini skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-o parakatmanaha. Da·o na·simangna gnigipa koborrangko joljol rongtalbate parakatskaenga. Meghalaya a·dokni West Garo Hills Aja Turani Fancy Valley-o sakdok namgija ma·sina man·gijagipa manderang nokko dokdrake ba napdrakenba uamangniko tangka paisarangko nokni manderangniko kama kenatoenba dabi ra·angna gita joton ka·angaha inenba mijal an·tamni bako police officer-rang koborna parataha. Iandake a·selrang ong·anichi namen manderangna kenchakanirangko ra·baha aro neng·nikanirangko sokata inenba uiataniko nikna gita man·skaenga. Songtangni manderang agananga, uamangoni mitamrang on·angaha aro mitamrang tangka paisarangko on·angna gita jechakgiparangko namgija dakangna gita kama kenate agananirangko nikna gita man·a inenba koboro aganangaha. Iandake namgija manderangni kam ka·anirangko bang·bata changon Tura songjinmani aro West Garo Hills Ajani dingtang dingtang bakrango knasona gita man·rongbata. Chinga namen aiao·inmanpilaha jeon chingni tuchakgipa biaprangona aro babilsiona tangka paisarangko dabina gita ia namgija manderang napdraha. Iandake namgija manderangni naprae tangkarangko dabianian chingnasa aiao·inmananiko ra·baani ong·aija indiba noktangni manderang gimiknan neng·nikanirangko ra·baa ba kenanirangko ra·baa jeon chinga uamangko naljokna gita nanga. Bang·a ia biapo songdonggipa manderang agananga, uamangni dokanrangnikoba tangka paisarangko gilanirangko dakenga ba ra·anirangko dakskaenga. Sawa aro badia manderang iano jak donga iani gimin badarangba ma·sina gita man·jaha aro aganangna gita man·jaenga. Indiba iani gimin ma·sie ra·na gita joton ka·angenga inenba West Garo Hills Ajani police officer aganangaha. Ia a·selrangko chinga sandie nina gita a·bachengaha jeon ia case-o manderang bakrimnade gisiko nangjaenga ba bakrimna gita sikjaenga inenba uiataha. Je mandean ia a·selrangko chingna saksa mande baksa uiataha. Ia mande uiatgipaba da·o nambate chingna uiatanirangko on·angna gita re·bajaenga inenba West Garo Hills Ajani Superintendent of Police Dr. MGR Kumar aganangaha. Ia a·selrangni gimin police-rang da·o an·tangtangna talate on·aniko nangengachim indiba bakrimjaengani gimin darangba iano uamangna talate on·anirangko dakangjaenga. Apsan daken ia a·sel ba bosta ong·taigenchim ong·ode, songni manderang ba nokni manderang baka nambate police-rangna uiatanirangko on·anggen inenba ka·dongatani kattarangkosan agananirangko nikna gita man·enga. Namgija dakgipa manderang skatang dake manderangniko biame cha·na gita joton ka·enga. Ia dakgiparangko bon·atna gita raken joton ka·enga aro iarangni gimin sandirokenba uamangko ripna gita kamrangko ka·anggen inenba uiataniko nangskaha. Minggipin koborko knaengaskana. Hill State People Democratic Party, HSPDP-rang mijal salni bako Meghalaya a·dokni Power Minister Pa James K Sangmako uni Power Minister ong·aoniko ra·galgenchim ong·ode, ia bijolini gimin neng·nikanirangko namatna gita man·gen ma inenba sing·doanirangko dakaha. General Secretary Renikton Lyngdoh Tongkhar agana, da·o dipat namereke ma·sina gita man·ja, ia Power Minister-ko ra·galo ia bijolini gimin neng·nikanirangko namatna gita man·genma man·ja, inenba ua aganaha. Ia bijolini gimin neng·nikanirangko ru·uta sal somairangonin nikna gita man·enga ba gimikan ia neng·nikanirangko apsan daken chagrongna gita nangaia. Ia dake ong·genchim ong·ode, James K Sangmako Power Minister ong·aniko ra·galanira namatna gita man·genma ba ia neng·nikanirangko namatna gita man·genma inenba sing·anirangko dakskaenga. Chinga iani gimin chanchianirangko dakenga inenba aganangaha. Ua agananga HSPDP party-rang ia neng·nikanirangko namatna gita man·gen ine okamgenchim ong·ode, kusi ong·gen indiba iani gimin party-ni gita tom·anirangko ong·atangskagen inenba uiatangaha. Tongkhar jean PHE minister ong·enga, ua agananga, Anga da·ode sorkari ong·enga aro anga ma·sia badita neng·nikanirangko namatna gita kamrangko ka·anga. Chinga namen kamrangko ka·angenga aro tangka paisarangkoba on·angna gita joton ka·enga. Jeokode bijoliko on·angna gita man·gen aro kompanirang ian dake neng·nikbatanirangko on·angna gitasa joton ka·batangskaenga, iani gimin simsakna gita nanga inenba uiatangaha. Ua agananga, Meghalaya a·dok sorkari bang·a gamangna gita nangkuenggiparangko gamangna gita raken kamrangko ka·angkuenga aro a·doko load shedding-ko ong·atjana gita kamrangko ka·angenga. Bang·a manderangan ua Meghalaya Energy Corporation Limited-o cha·bok rusiani donga inenba aganenga. Iani gimin party-ni president KP Pangniang agana, uamang tom·aniko ong·atenba agangrikanirangko rakenga. Ia nikeba janapna gita man·gen, batanggimin jao Regional Democratic Alliance, RDA, baksa apsan nangrimgiparang HSPDP, UDP uamang Chief Minister Pa Conrad K Sangmana sedoatenba James K Sangma aro MECL-ni CMD-ko uamangni gadangoniko ra·galangchina gita dabianirangko rakangaha. Minggipin koborangko knaarangkuna. April-ni 7 mijal salni bako Tura songjinmao nangrimgimin dingtang dingtang NGO-rang gipin jat ba non-tribal-ni ia Garo Hills Autonomous District Council-o chakatengani gimin aro party-ni dilgiparangni chakatna gita on·engani gimin, iani gimin raken jegalanirangko dakna gita tom·aniko ong·atangaha. Aro gipin party ba dingtang dingtang dilgiparangni maming knachakgija gipin jatrangko chakatna on·engani gimin aro iako ra·galangjani gimin raken jegalanirangko dakna gita April-ni 10 walni 9 bajioni a·bachengenba 13 tarik April-ni 9 baji walona chu·gimik Garo Hills gimiko bandko ong·atgen inenba raken paragataha. Jeon NGO aro chu·gimik Garo Hills-ni manderangni dabianirangko sorkarirang knachakna gita gisiko nangjaha, batesa re·badeanirangko dakna gita joton ka·angaha inenba uiataha. Garo Hills-o chakatenggipa bang·bata party-rangin gipin jatrangko on·anirangko nikna gita man·angaha. Uiani giminsa uamang raken jegalanirangko dakenga. Ia bandh ong·atanio A·chik sakantian bak ra·gen aro darangba ong·katna gita nangjoa. Je manderangan ia bandh ong·anio ong·kate namgija dakako man·angaha, uamangnade a·dok sorkarian daito ga·akskagenba jako ra·na gita nanggen. Iani gimin chinga mikrakatanirangko on·angenga inenba uiataha. Minggipin koborangko knaarangkuna. Meghalaya a·dokni Ri Bhoi a·jao namen umtang gasongo nok wa·al kamangaha, ian April-ni 6 tarik ong·aha. Aro bang·a malgam aro bosturangan iano gimatako man·aha inenba koboro parataha. Koborna aganani gitade ia noko donggipa chu·gimik nokrangni gamjinrangko kamangtokaha, jeon lak tangkarangni gita noksan ong·atako man·aha. Ia nokan Wansi Longjo aro Aiba Tangsangni nok ong·achim. Koborna parata, uamang nokgimikan apsan cha·anirangko cha·na inenba babilsioni napangaha. Ia somesa noko namen bijoli maiba ka·e kamsotani ja·man wa·al ong·katna gita a·bachengaha. Iani ja·mansa nokko chu·gimikkon kamenba noksan ong·atna gita nangaha. Minggipin koborangko knaskina, Assam a·doko ia bilsini gisepo sak 92 salsano COVID-19-na positive ong·aniko man·angaha. Ian ia bilsio skanggipa changna positive man·batani ong·enga inenba uiatanirangko on·angaha. Bang·bata biaprango niamrangko jarikjani a·selsa ia nikgipa positive ong·batanirangko nikna gita man·batenga inenba officer-rang aganangaha. Koborna Health Department agananga, ia dake COVID-19-ni positive ong·roroanian mande jinmarang apsan tope rogipani ong·bata, namen altubata, iani giminsa simsakna gita nangenga. Batanggimin Assam Assembly election-o bang·a manderangan niamrangko jarikangjaha aro skatang dake apsan tope roanirangko dakaha, ia somoiosa bang·bate ia sabisirang batna gita a·bachenga inenba uiatanirangko on·angaha. Da·alsalni gnigipa koborangko knatim somoi sakantini pilakko mitela. Adita somoini skangsan na·simangna skanggipa koborangko ia channel-o paratman·aha. Nangnikenchim na·simang skanggipa koborangko ia channel-onikon knana gita man·aigen. Pilakko mitela.